Hasa'e impostu seletivu masin-midar implika ba atividade indústria iha rai-laran. Koziñeira kompañia Pizzaiolo Brit, Imaculada Noronha, deklara governu hasa'e taxa seletivu ba masin-midar iha impaktu boot ba sira, tanba masin-midar nu'udar matéria importante ba indústria ki'ik ne'ebé halo dosi. Impaktu barak ba ami. Tanba dala ruma mós pemasukan ne'e ladún iha. Uluk ne'e barak, mas agora ne'e ladún, pemasukan ladún. Maibé se bele governadór hatún uitoan masin-midar ne'e la'ós ba ami be kompensa iha be halo dosi de'it. Ba ita be povu sira hotu. Kada vez atu hemu bee manas mós araska. Tanba masin-midar folin sa'e ho loos ne'e. Ne'e ga, ha'u husu ba governadór se bele masin-midar mak folin sa'e ne'e hatún ba ami uitoan. La barak mas pelumenus iha hatún uitoan ba. Itu harapan kami itu. Harapan kami para customer, ya. Pasti kami menginginkan harga yang standar karena semakin banyak orderan, kami juga butuh bahan yang banyak juga. Ekonomista Elder Lopes deklara impostu seletivu ne'ebé governu hasa'e husi 2,5% sa'e ba 5% implika maka'as ba povu, tanba sasán hirak ne'ebé governu hasa'e taxa ne'e nu'udar materiál produsaun komunidade uza hodi halo atividade negósiu. Ka hasa'e impostu importasaun ne'e, ha'u hanoin ne'e ladún di'ak, tanba iha situasaun ida ekonomia foin rekupera, ita hasa'e impostu importasaun husi 2,5 ba 5 ne'e fó efeitu maka'as ba povu. Sobre ba impostu seletivu ba masin-midar mós ha'u hanoin ita tenke kuidadu didi'ak tanba masin-midar ne'e utiliza nu'udar sasán, hanesan raw material ba produsaun. Masin-midar ne'e hanesan ita halo pisang goreng masin-midar ne'e. Ita halo bolus masin-midar. Mas bolus ne'e só festa mak halo bolus, mas bolus ne'e ita diminui ba liuliu mak pisang goreng. Maibé se ita-boot sira agora haree ba iha loja sira ne'ebé mak fa'an dosi pisang goreng, se uluk dosi ida kuarter, agora sa'e tiha ba 30%. 30 centavos. Pisang goreng ne'ebé mak uluk boot ne'e agora komesa diminui, ne'ebé ha'u hanoin ita-nia komersiante mós lakohi lakon ne'e. Governu hasa'e taxa impostu seletivu liuhusi debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 iha tinan kotuk, governu introdús impostu seletivu konsumu foun, kompostu husi 10% to'o 30 ba kareta, impostu ba tabaku husi dolar 50 sa'e ba dolar 100 kada kilograma, impostu ba masin-midar no bebidas açucaradas ho dolar 3 kada litru. Gasparinha de Souza, Jacinto Fuca, GMN.